Польское телебачение представляет. Фильм со страшной назвою. Частка первая. Сценарист Ежи Немчук. Композиторы Матеуш Поспішальський, Ян Поспішальський. Мастацкий керавник и режиссер Лешек Галыш. У фильме выступают Мамуна, Татун, Сонік, Топік, мати Топіка Топіха, сестры Хляпы, вядомы вынаходник дзядок Лесавік і Віў, які ніколі не быў сабою і прымае воблік сабакі або дзядка Лесавіка, Мамуны і ўрэшце Соніка. Апроч іх удзел бяруць трое плёнкаў – Тока, Пінак і Хобалт. Гаваркая кура і іншыя птушкі. Мы убачим так само жыхароў перавернутыя гары жорсткіх марбатаў. Ой, дядок перагнул, ледь хаты не разнесла. Вось-вось, добра кажешь, мамуна, дядок лесовик. Только сорамно за ягонае вынаходніцтва, ну где ж гэта бачили, каб жабы сеном лятали? Вось-вось. Гэта не я. Гэта было... торнадо. Тепер нас чакают дівосы. Не чапаць. Ой, гаваркуе сена. Дядок, ты навучыў яго размаўляць? Нешта ў гэтым ёсць. Не нешта, а нехта. Я. Хто тут за шефа? Я. А вы хто? Плёнкі. Хобалт, наш далёкі сваяк. Калі вы пра нас не чулі, то яшчэ пачуеце. Ну, хлопцы, да працы. Ну, хлопакі, б'яземся да работы. Да якой працы? Абы якой. Мы робім абы што і абы як, правда, Току? Ну так. Thank you.
Что тут такое? Зроби что-нибудь. Гей, вы там. Это приватный понадворок. Чужим уваход заборонены. Як скажете. Коли з'явится чужак, мы ему покажем. Чужие тут вы. Вон з нашого понадворка. Нас так легко не выкинешь с працей. Нас сюди кинуло, и мы тут застанемся. Може, дозволим им застаться? Яны поводят себе як дома. А собака так сама застанется. Прилетел з будою, значит, ён у себе дома. В дому? Можно слово? Воды. Сам лела. Буду млеть, коли мне захочется. Покуль дядок вучить размовлять зверов. Сдымите мне ошейник, и я пойду. Не подыхать, он может укусить. Я никого в житті не укусил. Хлосить собака. По-першее, я не собака. Я вил. А, ясно. Віл прымае розныя воблікі, бо не мае свайго. Такая ў яго прырода перамедлівая. Я зніму табе ашыйнік. Я бачу, гэта незвычайны ашыйнік. Цікавы механізм. Гэта магічны ашыйнік. Мяне зняволілі ім марбаты. Вячера. Гей, хляпи, на вечеру. Ні-ні, може іншим разом. Дядок прийде. Дядок, ідеш, ти будеш їсти у буді. Дядок іде. А ви узінік? Ні, дядок стоїть. Другий дядок іде. Дядок, перебольшуєш. За одним тобою і твоїми винаходництвами турбот по вуши. Я могу зміниться. Кольки разов ти вже обіцяв зміниться? Ти не розумієш. Віл з удячності за визволення обрав мою постать. Одного дядка хопить. Я придумав. Мамуна не буде зловать на себе. Я так виглядаю? Треба до цирульника податися і купити нову сукенку. Ти мені і так подобаєшся, дороженька. Ну-ну-ну. Татун цілує Віва, татун цілує Віва. Мені хіба треба частіше усміхатися? А що зі мною? У вас що мені переутвориться? Може, у мене? Тут нема більше дітей, тільки я і Топік. Нема з ким гулятися. Хай буде Сонік. Тільки менше, каб кришку адрознівався. Мамуна любить діток і дозволить тебе застатися з нами. Почекайте, вечера. І так Віл став прийомним дітьом, а ягоная новая сям'я оказалася не горшей за сапраўдную. Його нова родина оказалася не горша од неєдней правдівей. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Читали Симон Деруся.